11, ad d-fell-as 3 n ddqayeq, ad akken ɣef lmwajin n Radio Tizi Uzzu, azul, ṣbaḥ lxir merra fell-awen, nekni ur d-yerna lawan-agi. Sahil-nneɣ, am yal lǧemɛa, ɣef teɣzi n tsaɛet, ad neqqim akka yid-wen, alammi d ttnaṣfa n wass, di tedwilt n tcerɛit n lfetwa. Ad neɛreḍ akka ad d-nerr merra ɣef yiseqsiyen yettaken deg uḥric-agi n ddin ɣer sin wuṭṭun n tilifun n Radio Tizi Uzzu. Ɣer 026 12 90 41, 12 90 44. Ṣebḥit n wass-a, d win merra d-yerna ɣef yiseqsiyen-nwen deg uḥric-agi n ddin, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, qqar-as ṣbaḥ lxir, azul a Ccix. Axir fell-awen. Ṣaḥ Remḍan-ik. Ṣaḥ Remḍan-nwen, ncallah. Ad iqbel Rebbi s zzyada n lajer, ncallah. Ncallah a Ccix. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel amenzu di tedwilt, dima 026 12 90 41, 12 90 44. Dihya, azul. Dihya. Alo. Axir a Dihya. Xir fell-awen. Axir d rrbeḥ a weltma. Ṣaḥ Remḍan-nwen. Ṣaḥ Remḍan-im a weltma, seqsi-m. Anɛam, sɛiɣ sin iseqsiyen i ccix. Anɛam. Aseqsi amezwaru, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que normal amdan ad yaɣ la tente di la journée di Remḍan. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yili yiwen akka akked imawlan-is, tella lḥaǧa yeggul-asen Sidi Ṛebbi ur t-uminen ara. Ccɣel, tura kem zɛaf akked yiwen deg imawlan-iw, mbeɛd ayen akken d-illan akken, ttgalaɣ s Sidi Ṛebbi acḥal tikkal, u yerna tura ɣas ccɣel ṭuṭu qqar-iyi-d kunkur d lekdeb. Ttgalaɣ s Sidi Ṛebbi ur yettamen ara. Bɣiɣ ad ẓreɣ acu leḥkem n wannect-agi, u bɣiɣ ad ẓreɣ acu, ccɣel lwaldin ṭuṭu qqaren i warraw-nsen, bak ttawaga deg uɛebbuḍ-iw, akkagi, akk akkagi, xas akken zeɛma ḥit lɛebd-nni yesɛa lḥeqq, ṭuṭu imawlan-is ur s-ttaken ara lḥeqq. Akka. Tanemmirt a Dihya. Tanemmirt. Ad teqqel ad tefḍi tririt ɣef yiseqsiyen-agi-inem a weltma. Asiwel nniḍen, Naɛima. Alo, axir fell-awen. Axir a weltma, axir. Lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Ncallah fell-aneɣ fell-awen. Ajmaɛin. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam a weltma, Ccix Burbiya yid-m. Ṣaḥḥit, tamɣart n yemma tehlek. Qal tuẓam tuɣal, yenna-yas ṭṭbib ilaq ad teččeḍ. Tehlek. Tura ccix seg imir-nni ur s-igi ara Remḍan, ur s-igi ara lehlak, akken i s-iga Remḍan. Tqelleq ayen din, ur tebɣi ara ad tečč, d'ailleurs tuẓam snig lebɣi-s, tuɣal daɣen i tehlek. Tura ccix di leɛnaya-k ad s-d-thedreḍ, ini-as-d amek ad texdem, est-ce que ad tṣeddaq fell-as, yerna hder-as-d akka belli ṣafi ad s-d-isbeggen, xas tehlek, atan teẓra d acu ad s-d-yini. Hati. Ccɣel-ik a weltma. Nḥas lawan-agi. Qqim-d akka yid-neɣ ar deqqal a weltma, tesleḍ i tririt ɣef useqsi-agi-inem. Ad nṭṭef asiwel nniḍen si Mirabeau, Malik Mirabeau. Malik, azul. Anɛam, axir fell-awen. Axir, ṣaḥ Remḍan. Malik, aseqsi-m a weltma. Ṣaḥ Remḍan, wa. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Aseqsi-m a weltma, nsel. Bɣiɣ ad seqsiɣ, xedmeɣ tissegnit temdiḍ-nni. Acu txedmeḍ? Tissegnit. Xedmeɣ tissegnit deg ufus-iw, bɣiɣ ad seqsiɣ, est-ce que ixṣer-iyi Remḍan neɣ ixṣer ara? Dɣa ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, xedmeɣ l'échographie. Mbeɛd mi yexdem l'échographie, kif yesba taɛebbuḍt-iw, ṣafi iɛawed-iyi yenna-d, ṣafi ilaq ad xedmeɣ l'échographie daxel n lwalda. Mbeɛd yexdem l'échographie daxel n lwalda, est-ce que Remḍan-iw yewweḍ neɣ ixṣer, tɛawdeɣ. Tella daɣ tamdakelt-iw divorce deg wergaz-is. Mbeɛd tenna-d bɣiɣ ad ẓreɣ acḥal tameṭṭut divorce, acḥal teqqim lɛidda-ines, acḥal lɛidda texdem. Ṣaḥa. Tanemmirt a Malika, ar deqqal tesleḍ i tririt a weltma. Nadia, azul. Azul fell-awen, ɛelxir fell-awen. Axir d rrbeḥ a Nadia, seqsi-m a weltma. Aseqsi-inu, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Lḥaǧa tamezwarut ɣef lfeṭra n lɛid. Est-ce que zemreɣ ad tt-ssufɣeɣ ass-agi kan, akka ad tt-fkeɣ ɣer lǧameɛ ass-a, wissen akka d ameɣbun akka ad s-tt-fkeɣ. Aseqsi wis sin, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad seqsiɣ, qqareɣ ayla taktabt n 60 ḥizeb. Ncallah qbel ad ifak Remḍan-agi ad tt-fakeɣ. Tella yiwet lḥaǧa, sliɣ-tt, nnan-iyi-d, ma yeɣra akka yiwen 60 ḥizeb, ma d abik yiwen ad t-yeḥfeḍ, nekkini ur zemreɣ ad ḥefḍeɣ. D acu, ɛerḍeɣ ad fehmeɣ acu yellan daxel-is. Asteqsi wis tlata, ma ulac uɣilif, isem-is, ɣef lǧanaba di Remḍan. Nekkini ur zemreɣ ad cucfeɣ, isem-is, s uqbel ad yadden lefjer. Ma zemreɣ ad cucfeɣ, mbeɛd ma d-kkreɣ ṣṣbeḥ-nni, ad ẓẓalleɣ normal lefjer akked ṣṣbeḥ-nni. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt a Nadya. Tqaḍseḍ di tririt, ṣaḥḥa Remḍan-im ula d kemmini. Zahiya, azul. Allo. Azul a Zahiya, ṣaḥḥa Remḍan-im. Ṣaḥḥa Remḍan-im. Tanemmirt a weltma. Zahiya, seqsi-m. Anɛam, ɣur-i tlata iseqsiyen, ma ulac aɣilif. Anɛam, aseqsi amenzu. Aseqsi amezwaru ɣef yemma. Tehlek, teṭṭalay yemma-s, teqqar ala ul-is. Mbeɛd, di Remḍan-agi, ccɣel tettnaɣ deg yiḍ. Mbeɛd, yiwwas, tekker-d bac ad tečč ṣṣur. Tekker mazal lḥal. Mi truḥ ad tsew ddwa, akken tečč ddwa taɛeqqayt-nni tamezwarut, tewwi. Tesla-yas i ccix di ddwa wis sin-nni. Mbeɛd tkemmel taɛeqqayt-nni tis snat, la tension. Mi d yiwwas, tekker-d, taqaɛet meqleɛ ssaɛa, teffeɣ kan akka par hasard, truḥ teswa daɣen ddwa. Turǧa, turǧa bac ad d-yedden lefjer ad teẓẓal, ur d-iddin ara, ad tmuqel ssaɛa, tufa-t d 4:30. Wis tlata ɣef mmi. Netta mi itess lqahwa ɣef ṣṣfur, mbeɛd ṣṣbeḥ mi d-yettnekkar, yettaf-d tiẓeṭ deg yimi-ines. Ur yeẓri ara ma ǧuz Remḍan-is neɣ ur ǧuz ara. Ur fhimeɣ ara aseqsi-k wis sin. Anɛam? Wa ɛawed kan aseqsi-m wis sin a weltma? Wis tlata. Wis tlata. Gma, gma, mmi. Mmi? Mmi itess lqahwa ɣef ṣṣfur. Itess lqahwa, mbeɛd yettaf-d tiẓeṭ ṣṣbeḥ ma d-yekker, yettaf-d tiẓeṭ deg yimi-ines. Ur ẓriɣ ara Remḍan-is ma ǧuz neɣ ur ǧuz ara. Tanemmirt a Zahiya, ar tqaɛet. Wa, ma ulac aɣilif, ad ẓẓalleɣ ḥaǧa di ccix Burbiya, ad s-iniɣ ma ulac aɣilif, ad tt-idɛu i yemma, ad tecfa, ncallah, idɛu yakk i merra. Ncallah, ad d-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan, ncallah. Ṣaḥḥa, ṣaḥḥa. Tanemmirt. Asiwel nniḍen? Axir. Nadya, axir. Axir fell-awen. Axir a weltma. Bɣiɣ ad m-seqsiɣ a weltma, sɛiɣ yelli 14 n sna d tuẓumit. Mbeɛd tfunzer. Ur ẓriɣ ma terri-t neɣ ur terri-t ara. Ur ẓriɣ ara. Ad seqsiɣ ccix. Tis snat daɣenni, sɛiɣ daɣenni mmi, meqqer daɣenni, Allah ibarek. Ḥaca mi yessusef, d yessusef, yessusef idammen. Tura ur ẓriɣ ma t-id-yerr neɣ ur t-terri ara. Meɛna tuli kan yuẓam-it, meɛna ur ẓriɣ ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Nadya. Ṣaḥḥa fṭurkum. Ṣaḥḥa fṭur-im. Slam, slam. Malḥa, azul. Allo, axir fell-awen. Axir a Malḥa, ṣaḥḥa Remḍan-im. Axir, axir ccix. Axir, lɛafya, axir. Malḥa, seqsi-m. Yetselleɣ. Nesleɣ-am-d a Malḥa, seqsi-m a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Rriɣ-d ṣafi sin wagguren ayagi. Rriɣ-d sin wagguren n nnefṣ ayagi. Umbeɛd, uẓameɣ. Yini, taɛebbuḍt-iw tleḥḥu-d ciṭuḥ ciṭuḥ. Yini ẓriɣ ara tura. Malḥa, ma ulac aɣilif, ɛawed kan seqsi-m a weltma. Am qqareɣ rriɣ ṣafi sin wagguren d nnefṣ. Sin wagguren d nnefṣ. Hada. Umbeɛd uẓameɣ. Yini taɛebbuḍt-iw tettleḥḥu-d akken ciṭuḥ n ccɣel n lexyuḍ. Sɛiɣ aseqsi nniḍen. Deg wass n lǧemɛa, ttẓallaɣ si ṣṣbeḥ akken alamma d lɛica, rnuɣ snat tnafilat. Si ṣṣbeḥ alamma d Si ṣṣbeḥ akken alamma d lɛica. Rnuɣ snat, rnuɣ ttṣebbiḥeɣ akken deg iḍudan-iw 33 iberdan. Yeɛni, ma ulac aɣilif, ḍalbeɣ di ccix, tebɣa weltma ad d-yefk numéro-ines. Qqim-d berra usawaḍ a Malḥa. Yerbeḥ, ṣaḥ. Tanemmirt. Wiza, azul. Azul a Lwiza. Azul a Lwiza, ṣaḥḥa Remḍan-im. Allah yesselmek, ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Tanemmirt a Lwiza. Aseqsi-m a weltma. Sɛiɣ aseqsi, axir a Ccix Burbiya. Axir lɛafya. Axir. Ṣaḥḥa Remḍan-ik. Wiza, ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Kan s ttawil, iqbel Rebbi, ncallah, ṣuɣ-nni, ṣuɣ-nni, ncallah. Si Ccix. Anɛam. Sriɣ ɛemmi yakan handicapé. Yettuẓam, idipasi 70 sna, après 2 jours akka, tettḍur-it mliḥ ssxana, itess aman. Mbeɛd ur yeẓri acu yexdem, yuɣal yendem, netta yehlek, mbeɛd nefka-yas yeswa aman. Tura kan ẓriɣ amek yexdem, ma yessufeɣ lfidya, neɣ netta meqqer, ur yezmir ara ad yuẓam. Tura bɣiɣ ad d-tiniḍ a ccix, amek yebɣa, amek ilaq yiwen ad ifares lɛecṛ awaxir-agi min cahr Ramaḍan. Anɛam. Akka a ccix, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Tanemmirt, Wiza, txalṣeḍ di tririt ɣef useqsi, sin iseqsiyen-agi-nnem. Ad nuɣal ar iseqsiyen imenza ccix i d-neṭṭef di tedwilt, weltma-tneɣ Dihya. Nek, Ma amdan yezmer ad yerr akka ṣṣbiɣa n ccɛer di Remḍan, di lweqt mi yettuẓam deg wass. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Nekkni neẓra Remḍan, yiwen ad iṭṭef ayen i ilaqen, ayen i d-yenna Rebbi subḥanu. Tamezwarut d lmakla, d aman, ur yetteswa ara, ur yettett ara, u ad iṭṭef ccahawat-ines, ugad-agi ḥram, ugad-agi ma yexdem-iten yiwen, Remḍan-ines ad ixṣer. Ama d ayen yerr deg uqerruy-is, cwiya n zzit, cwiya n la teinte, d kada, wagi mačči d lmakla, mačči d aman, mačči d lḥaǧa ikecmen ar uɛebbuḍ n lɛebd. Yeɛni, yaǧuz, ulac deg-s ccek deg wannect-agi. Seqsi wis sin i d-tefka weltma-tneɣ Dihya, Ccix, tenna-k, acu tenniḍ deg win yettgallan s Rebbi, tettgalla imawlan s Rebbi, lameɛna yal abrid ttɛawaden-as tamsalt-nni, ccɣel ur ttuminen ara, xas akken teggul s Rebbi. Tura, yella yiwen n lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d: win ay yeggallen s Rebbi, ilaq ad tamneḍ. Axaṭer issexdem awal n Rebbi subḥanahu. Tura ma yella yesgaddeb ddnub ɣef yiri-s, ddnub ɣef yiri-s, ad yawi ddnub. Walakin nekkni ad namen. D'ailleurs, ma yeggal yiwen d ttbut, d ddalil, d lburhan, akka i yella ula di ddin zik, ma yella ulac lbayina, bac ad d-prouviḍ ḥaǧa, ad yuɣal di lḥilf. Ad teggalleḍ win d la preuve. Ma yella aggal ur tettamneḍ ara, safi tuɣal c'est pas une preuve. Alors que di ddin-nneɣ, lḥilf-agi, al-yaminu, al-yamin-agi, d lyamin, Rebbi subḥanahu, ma yessexdem yiwen isem-is, ilaq ad t-namen. Ilaq ad t-namen, yewwi-d lḥal, ilaq ad t-namen, ur ilaq ad s-neskiddibeḍ, neɣ, yeɛni, lwaldin rubbama ur fhimen ara tamsalt-agi, nekkni akken neẓra, ma yella yesgaddeb ddnub ɣef yiri-s. Akka kan nezmer ad d-nini, ur nezmir ad nekcem di ttafaṣil n lumuṛ, ɣef acu yeggal yiwen, ɣef kada, ila ɣir dalik. Almuhim, nekkni di ddin, yiwen ma yeggal, ilaq ad tamneḍ. Aseqsi wis tlata i d-tefka weltma-tneɣ Dihya, Ccix, tenna-k, acu tenniḍ deg imawlan, yal abrid ad k-id-smektin, refdeɣ-k 9 wagguren tɛebbuḍt-iw. Tura, nekkni neẓra, yeɛni lwaldin sɛan lfeḍl, sɛan azal ameqqran, wagi ur ilaq ad t-yenker yiwen. Rebbi yedker-iten-id di Lqur'an Lkarim, yettarra-ten d tama deg yisem-is, ma d-yini: ولا تشركوا بالله شيئا وبالوالدين إحسانا. Daymen yettader-iten-id ma d-ihder ɣef iman-is. Xaṭer nutni d ssebba tis snat mi llan dderya ttidiren. Nutni d ssebba tis snat. Ssebba tamezwarut d Rebbi subḥanu. Xaṭer lwaldin-nni d Rebbi tani i ten-yefkan ṛṛuḥ-nsen, netta i ten-id-yewwin ar ddunit, akka. Wagi ssebba amezwaru d Rebbi subḥanu. Walakin ssebba tis snat d lwaldin. F annect-agi ur ilaq ara, yeɛni, ad t-iqerreḥ wul-is, neɣ acu ma yella lwaldin tesmektayen-d, yeɛni, dderya ɣef wazal i sɛan, Rebbi yesmekta-d azal-nsen. Rebbi déjà yesmekta-d azal-nsen. Ama ma yella yesɛa lḥeqq, yeɛni yesɛa azrif, yeɛni aqcic neɣ taqcict, lwaldin ilaq ad fehmen annect-agi belli sɛan izerfan tani, amek sɛan izerfan lwaldin, sɛan izerfan dderya. Wagi akka i yexdem Rebbi, icudd tawacult. Yeɛni c'est des droits de part et d'autre, ama s lwaldin, ama s dderya. Aseqsi wis sin, asiwel wis sin ad neṭṭef weltma-tneɣ Naɛima, tenna-k sɛiɣ yemma tehlek, tesɛa lehlak, tenna-k tuẓam sin akin, tuɣal tečča-t a ccix. Tenna-k tura tetqelleq, lukan d lebɣi ad d-meslay ciṭṭaḥ, ad tini ad tsel lawan-agi, acu s-tiniḍ a ccix? Ncallah, tenna-d lǧumuɛa mubaraka, ncallah, tani ula d nettat lǧumuɛa mubaraka, ncallah, Rebbi ad ibarek, ncallah, deg wass-agi n lǧumuɛa, ncallah. Ama win ihelken di Remḍan, wagi ilaq ad iẓer yiwen belli d Rebbi subḥanu i d-iferḍen fell-aneɣ ad nuẓam, d netta i d-iferḍen fell-aneɣ i wakken ad t-nečč. Win ur yezmiren ara, Rebbi yenna-d n ṣṣeḥ: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ya lmumnin, aql-i ferḍeɣ-d fell-awen ad tuẓamem aggur n Remḍan. D lferḍ, d lwaǧeb, d taxatemt n Remḍan, yesɛa yeɛni azal aṭas, c'est vrai, nekkni di Leqbayel, akka, yesɛa azal aṭas, aṭas Remḍan. Bac ad t-yečč yiwen, yeɛni ilaq yettwali arama ur yezmir ara. Twaliḍ, yeɛni, zik ad tafeḍ ixeddem, yeɛni, deg uḥaruq, d iṭij mliḥ, di berra, ma d yuẓam, ur t-isett ara. Yeɛni, taxatemt n Remḍan, ar Leqbayel si zik tesɛa azal ameqqran s waṭas. Ur yettaweḍ ara ad t-yečč arama iwala belli ur yezmir ara. S ṣṣeḥ akka ula di ddin-nneɣ akka, ula di tcerɛit akka. Lameɛna Rebbi subḥanahu yenna-d di layat-nni aṭas: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Iqqar-d win i yellan yehlek, ilaq ad t-yečč. Axaṭer ma yella ass-agi yehlek, azekka yezmer ad yemmet. U ma yella yemmut azekka, yenna-yas-d ṭṭbib tzemreḍ ad temmteḍ, yenɣa iman-is. Wagi tamezwarut, u Ṛebbi iqqar-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Ur neqqet ara iman-nwen, Ṛebbi yerḥem-iken, yefka-yawen-d, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ttawil nniḍen. Acu-t ttawil-agi? Ttawil, تطعم مسكينا, ad tessufɣeḍ tin n Ṛebbi ar yiwen meɣbun. Wagi akka i d-ifka Ṛebbi subḥanu, umi neqqar lfidya. ففدية طعام مساكين. Fidya-agi di Lqur'an i tella. Axaṭer tura ilaq ad nesɛu tamusni, ula ɣef Remḍan ilaq ad nesɛu tamusni. Ilaq ad nẓer belli win ara d-iferḍen Remḍan, d netta i ɣ-d-yennan tzemrem ad teččem. Mačči d imusnawen neɣ nebɣa, la. Tagi d lɛibada d-qqaren lɛulama, i icudd Ṛebbi ar tezmert, ar tezmert n lɛebd. Ɣef annect-agi ula aqcic amecṭuḥ ma yella yebbeḍ, tebbeḍ tanefsit-is, walakin ur yezmir ara, tazmert-is ur yezmir ara, ur ilaq ad yuẓam, xaṭer ur yezmir ara. Yezmer ad yaweḍ 14 ans, 14 n sna, ur yezmir ara, ur yezmir ad t-nfursi. Yezmer yiwen 12 n sna, 13, tafeḍ yettuẓam. Ɣef annect-agi, Remḍan yesɛa, icudd ar tezmert. Asma tazmert ad tebdu ad tɣelli, teɣli tezmert, ur yezmir ara yiwen d amɣar, yesɛa aṭṭan, yesɛa lehlak, Ṛebbi atan ihḍer-d, yenna-d: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ma yezmer ad t-iɛawed, ad t-iɛawed. Ma yella ur yezmir ara, yerna-d laya nniḍen, yenna-d: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، neɣ طعام مساكين. Wigad s ṭṭaqa tameqqrant s wass ad t-uẓamen, ur zmiren ara, widak-agi ad teddun. U ma yella tefdiḍ, wagi lɛulama d lɛibada. Aṭas ur ẓran ara akka, mi d lɛibada. Xaṭer nekkni tella lɛibada deg idrimen. D'ailleurs, leɛcur, acu-t leɛcur? D lɛibada deg idrimen. Mačči d lɛibada. Ddin-nneɣ icemel-d. Yella lɛibada meqqaren ad neqqim ur nsett ara. D lɛibada. Yella ad nexdem des gestes akkagi, d taẓallit. Yella idrimen ad ten-nsuffeɣ d zzakat, d leɛcur. Akkagi, Remḍan ad t-iremplasi Rebbi s ccɣel zzakat. Wahya d lfidya. Ɣef annect-agi, yemma-tneɣ-agi, ncallah ad s-d-ifk Rebbi d'abord ccfa s lɛejlan. Walakin ilaq ad tẓer belli lfidya acḥal ilaq ad tessufɣeḍ. Lfidya-agi ad nehḍer fell-as, hiya fi lḥaqiqa d yiwen wučči, yiwen wučči ad tessufɣeḍ. Rebbi iqqar-d: من أوسط ما تطعمون. Yeɛni, amek tsetteḍ keččini deg uxxam, ad tessufɣeḍ. Izmer ad yili yiwen 6000, 7000, d ay yezmer, d ay yezmer, d tazmert-ines, maɛlic. Izmer yiwen 10000. I wayeḍ nniḍen, yeɛni yesɛa lxir, yesɛa lesɛa deg uxxam, ad yessufeɣ 15000. Ayen yessufeɣ yiwen, Rebbi ad t-iqbel. Ayen yessufeɣ ad t-iqbel, axaṭer tagi mačči, n'est pas précise di ddin-nneɣ. Akka d učči, učči-agi, llan kra i d-yennan c'est 2 kilos et demi à 3 kilos n ssmid n zik. Wagi d ayen, yeɛni, yerxisen mliḥ mliḥ, yezmer ad yexdem 5000, yezmer 10000, yezmer d učči, hada ma kan. Ayen i yezmer yiwen ad yessufeɣ kul, yeɛni, yal ass, ay yili ur yuẓam ara. Wagi di lḥala ma yella ur yezmir ara ad t-iɣrem. Siwel nniḍen a ccix, weltma-tneɣ Malika, tenna-yak wteɣ tissegnit a ccix, deg wass, ma yexṣer Remḍan-iw neɣ xaṭi. D'abord, s-nini ṣaḥa tani Remḍan-inem Malika, madam tefka-aneɣ-d ddeɛwa, ilaq ad s-nettnar, nredduha. Tamezwarut, les injections-agi, l'aɣlabiya n lɛulama qqaren-d, ur feṭṭrent ara. Ur feṭṭrent ara, ama deg ufus ad tt-yexdem yiwen, ama deg uḍar, ama di tayet, ama ulac fell-as. Tisegnatin. Iǧuz Remḍan. Iǧuz Remḍan-ines. Iṣeḥḥa. Seqsi wis sin i d-tefka weltma-tneɣ, nek, texdem l'échographie a ccix. Sin akin, texdem l'échographie di lwalda. Di lwalda. Tenna-yak ma yexṣer Remḍan. L'échographie, kif kif, mačči lḥaǧa yessexṣaren, surtout ma yella sufella. Ama lḥaǧa ikecmen ar daxel, llan kra i d-yennan ur ilaq ara, alamma iɛedda Remḍan, illa kra i d-yennan belli ki yelha, ad t-iɛawed yiwen. Walakin l'aɣlabiya n lɛulama qqaren-d ur ifeṭṭer ara, l'échographie ur tfeṭṭer ara. Seqsi wis tlata i d-tefka dima weltma-tneɣ Malika, tenna-yak ɣef tmeddakelt-is, tebra ccix, ad s-tfehmeḍ lɛidda. Lɛidda tura ma yella ayen i d-yewwi Rebbi Lqur'an Lkarim ɣef tin i d-yebran, iqqar-d Rebbi subḥanahu: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. 3 cchur. Tlata, à peu près tlata n lɛadat ay iɛeddin fell-as. Wagi mu qqaren quru di lluɣa lɛarabiya huwa lḥayḍ, yeɛni, tarda. Tarda. Neɣ ma tili zeddig, neɣ ṭṭuhr, kif kif-itt, axaṭer ad tili ṭṭahra, bad tuɣal tesɛedda tarda-ines, akka i d-dawar, tlata iberdan ay iɛeddi fell-as. Wagi, lɛulama, idan tlata iberdan ad tɛeddi, à peu près, environ 3 mois. 3 mois-agi, ilaq ad tili, ad yili yebra-yas matalan yiwen ubrid, ini-as briɣ-am, ilaq ad yili yerra-tt-id. Ma yella ur tt-id-yerra ara, wagi mu qqaren ṭṭalaq rrajɛi. yeɛni yezmer ad tt-id-yerr. الرجعي يرجعها, i lluɣa lɛarabiya, ad tt-id-yerr. Yesɛa le droit, bla ma iɛawed zzwaǧ, bla ma iɛawed tameɣra, bla ma iɛawed lfatḥa. Wagi, pendant les 3 mois-nni. Ma dépassé les 3 mois-nni, tekfa lɛidda ad d-nini. Ma tekfu lɛidda, tameṭṭut tuɣal mačči d tameṭṭut-is, yeɛni tuɣal imawlan-is, neɣ tuɣal ɣer uxxam-is i kra, neɣ kada, wagi d lḥaǧa nniḍen, mačči d wali d-iwwin, yekfa, ma yebɣa ad tt-id-yerr dagi, nwali acḥal iberdan i s-yebra. Ma yella nufa-d yebra-yas yiwen ubrid kan neɣ sin, yezmer ad tt-id-yerr mbeɛd s zzwaǧ ajdid, amaynut, di lfatiḥa tajdidt, tamaynut. Ma yella yebra-yas tlata iberdan, yeɛni kul ccher yebra-yas kul ccher, d-nini mačči ɣef tikkelt. Wagi d-wwin lɛulama u imusnawen ineggura, winna tlata iberdan, iferq-iten ɣef kul aggur, yeɛni winna ur yezmir ad tt-id-yerr, ur yezmir ara, Rebbi yeqqar-d: فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Agi ur yeǧuz ara, tuɣal d ṭṭlaq ameqqran, fac-agi yiwen ilaq ad iṭṭef imi-s, ur ilaq ad ibru, yeɛni, wawal-agi, alamma kan yewweḍ ar taggara n, yeɛni, n icudden gar argaz akked tmeṭṭut-is. Steqsi nniḍen, ccix, weltma-tneɣ Nadia i d-yessiwlen, tenna-k, tefka-d asteqsi ɣef lfeṭra, tenna-k ma zemreɣ ad tt-ssufɣeɣ ass-a, ccix? Lfeṭra, yeɛni, Limam Ccafiɛi, s ttawin tura ula Lezzayer, ṛṛay-agi xaṭer yelha, yeqqar-d belli tzemreḍ ad tessufɣeḍ zakat lfiṭr, lfeṭra, à partir du 15e jour n Remḍan. Yeɛni, mi yenṣef Remḍan, yezmer yiwen ad yessufeɣ lfeṭra-ines. Ccix, ddin aneggaru n lfeṭra, qbel ṣalat dagi ula qqara, qbel ṣalat lɛid. Qbel ṣalat lɛid, yeɛni, walakin netta testeqsayen-aɣ-d tura, yeɛni, ma tebɣa ad tessufeɣ, tezmer ad tessufeɣ, s lxuṣuṣ-agi d lǧumuɛa, ma yella uma tessefk, yeɛni, d ameɣbun, teẓra belli d ameɣbun n ṣṣeḥ, tezmer ad tessufeɣ u ad taweḍ, ncallah. Ncallah, a ccix. Dima asteqsi n weltma-tneɣ Nadia, tenna-d qqareɣ nekk Lqur'an, a ccix, ttɛaraḍeɣ i wakken ad fehmeɣ, llan wid i s-iqqaren ilaq ad tḥefḍeḍ. Tenna-k nekk ur zmireɣ ad ḥefḍeɣ, lameɛna ttɛaraḍeɣ ad fehmeɣ acu yellan di Lqur'an. Tura awal n Rebbi subḥanu, ma yella yeḥfeḍ-it yiwen d lḥaǧa, yeɛni, igerrzen mliḥ, win iḥefḍen 60 ḥizb, nnesxa s lekmal-is, wagi Rebbi ad idafeɛ fell-as, ad iceffeɛ deg-s, d nnur, yeɛni lḥaǧa yelhan. Walakin mačči d lwajeb. Mačči d lwajeb. Lwajeb ad tḥefḍeḍ kra n tṣurtin. Ad tḥefḍeḍ tiṣurtin timecṭaḥ. Ad tḥefḍeḍ taṣurat n Lfatiḥa. Lfatiḥa wagi d lwajeb. Wagi ma tenna-d d lwajeb, ad s-iniɣ d lwajeb, axaṭer s-yes ad tẓalleḍ. Xaṭer yella anda tesxedmeḍ, ma yella ur tesseḥfiḍeḍ ara, ur tezmireḍ ad tẓalleḍ. Ilaq ad tẓalleḍ s wawal n Rebbi subḥanu. Ad tḥefḍeḍ kra n tṣurtin timecṭaḥ, wagi ad ternuḍ di tẓallit, wagi d lḥaǧa i ilaqen daɣen. Ama ad tḥefḍeḍ akk awal n Rebbi subḥanu, mačči d lwajeb. Aṭas imusnawen d lɛulama imeqqranen fehmen awal n Rebbi, mi t-ḥfiḍen ara irkelli. Ḥefḍen kra n leḥzab, kra n tṣurtin, mi t-ḥfiḍen ara. Ṣṣuḥaba ur t-ḥfiḍen ara akk. Wagi ṣṣuḥaba, bac aṭas ur ẓran ara akka. Ṣṣuḥaba, mačči akk ṣṣuḥaba ḥefḍen-t. Aṭas n ṣṣuḥaba ur ḥfiḍen ara. Llan kra i iḥefḍen kra n tṣurtin, llan kra i iḥefḍen kra n tṣurtin, mbeɛd ruḥen ar tmurt-nsen. Yeɛni ur qqimen ara même pas dinna, i wakken ad kemmlen irkelli, ad walin acu d-iṣubb ɣef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Balak mmuten di tmura nniḍen, wwin ayen i ḥefḍen. Walakin ma yella yeḥfeḍ yiwen d lḥaǧa igerrzen. Ama lefhama, wagi n ṣṣeḥ, ilaq ad nefhem cwiya ayen i neqqar, i wakken Rebbi ad d-yefk lajer s zzyada. Ma yella ur t-yefhim ara yiwen, kadalika ilaq ad t-iɣer, axaṭer Rebbi iqqar-d ɣrem awal-iw, kul lḥerf, lḥerf ur yesɛi ara lmeɛna. A Rebbi balak yesɛa mi ar ɣur-neɣ, ur neẓra acu lmeɛna-ines, ma d-tiniḍ alif lam mim, surat Lbaqara. Alif lam mim, ad t-id-ɣer s tejwid akka. Ur neẓra acu lmeɛna-ines, walakin kul ḥerf yesɛa 10 ḥasanat. Idan, ur nezmir ad s-nini ur neqqar ara lmeɛna n lḥuruf-agi. Ad teɣreḍ awal n Rebbi subḥanu, ama tfehmeḍ, ama ur tefhimeḍ ara, ad teɣreḍ, ma yella tfehmeḍ s zzyada n lajer a Rebbi, ad teɣreḍ s zzyada ameqqran ma tḥefḍeḍ. Atan akkagi. Donc, ad teɣreḍ kul yiwen anda yaf iman-is. Akka. Aseqsi wis tlata, dima weltma-tneɣ Nadia, ccix, tefka-d aseqsi ɣef lǧanaba. Tenna-k ur zmireɣ ara ad cucfeɣ neɣ ad xedmeɣ lɣusl qbel lefjer. Tenna-k ma zemreɣ ṣṣbeḥ ad d-kkreɣ ad xedmeɣ lɣusl, s-is ad txedmeɣ ṣalat ṣṣbeḥ. Tura nekkini kagi ma d-ini yiwen ur zmireɣ ara, anawal ilaq ad d-isfhem ɣef ayɣer. Ɣef ayɣer ur yezmir ara ad icucef uqbel tafejrit. A ccix, aseqsi kan, lǧanaba ur yessexṣar ara Remḍan. Ala, mačči ɣef usexsi, asexṣer ur yessexṣar ara Remḍan, walakin ɣef tẓallit, i nebɣa ad d-nini, ɣef win yettẓallan. Ur yezmir ara ad teǧǧ taẓallit alamma icreq-d yiṭij. S lxuṣuṣ deg unebdu, ur ẓriɣ ara ɣef ayɣer ur icucef ara uqbel. Ilaq ad icucef uqbel, i wakken ad yawi lajer n lefjer, i wakken ad iẓẓal taẓallit n ṣṣubḥ i yellan d lferḍ. Ma yella tura yehlek, tagi d tamsalt nniḍen. Ma yella yehlek neɣ ad yeffeɣ neɣ kada, winna ad s-nini tiyemmem. Mi s-neqqar ur tettẓallaḍ ara ṣalat lfejr arama yecreq-d yiṭij, abadan. Ṣṣaḥaba llan ur zmiren ara ad cucfen, ad tiyemmen, ad ẓallen taẓallit n ṣṣbeḥ. Axaṭer Ṛebbi d-iqqar: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ṛebbi yerra-yas lweqt. والصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. Xir min ddun akk ayen yellan di ddunit, taẓallit di lweqt-is, d tin i d ṣṣeḥ. Ṛebbi yawm lqiyama ma ad d-iseqsi ɣef tẓallit, ad ɣ-d-yini est-ce que tẓallem di lweqt? Ur d-iqqar est-ce que tẓallem kan. La, mačči nẓall kan mi yehwa. Wa illa ad neqqim ur nettẓall ara kan ma nuɣal d imɣaren, amek xeddmen kra. Ad neqqim ama d imɣaren, ad nuɣal ad neẓẓall tidnaw akk ɣef tikkelt, ad nettẓalla kul ass, ad neẓẓall 20 yum, 30 yum. La, taẓallit tesɛa lweqt, kul ḥaǧa tesɛa lweqt, leɛcur yesɛa lweqt, Remḍan yesɛa lweqt, taẓallit tesɛa lweqt, u kayen lḥeǧǧ yesɛa lweqt. Ṛebbi yerra-yas lweqt i wakken ad ɣ-yesselmed belli lɛibada i iḥemmel Ṛebbi d tin ay yilin di lweqt-is. Idan, weltma-tneɣ, ma yella d lehlak, maɛlic, ad tettiyemmem, ad teẓẓall, ma yella ur tezmir ara, nekk ur ttwaliɣ ara tazmert. Tazmert-agi, Ṛebbi yefka-tt-id si ṭṭaqa neɣ deg unebdu, ad tcucfeḍ yelha. Tanemmirt i Ccix Burbi, akka i d-nemlal, wa d-nemlal imsefliden-nneɣ deg uḥric wis sin n tedwilt n lfetwa, ara d-ddun akka yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass. 11:32 dqayeq, d akka ɣef lmujin Radyu n Tizi Uzzu. Nettkemmil akka yid-wen s isawalen-nwen ɣer 026 12 90 41, 12 90 44, yella usiwel, alo azul. Alo azul. Azul. Alo. Azul a gma. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-ik a gma, isem-ik? Bɣiɣ ad seqsiɣ kan ccix di. Isem-ik a gma, isem-ik? A ccix. Anɛam, ak nessen. Anwa? Remḍan-ik. Ṣaḥḥit, ad k-iɛuzz Rebbi, ad iqbel Rebbi sɣur-neɣ, sɣur-wen, ncallah. Aseqsi-k. Amuḍin. Fahma. Acḥal ayagi paralysé, ṣafi waḥed 4 snin ayagi. Aseggas-a izad deg yilehlak. Ur zmireɣ ara même pas ad stenziɣ, ifassen-iw mmuten, iḍudan-iw mmuten. Remḍan aql-i ččiɣ-t. Tura muqel amek iḥekkum d acu. Ncallah. Ncallah, ncallah, ncallah a gma, ad Rebbi ccfa, ncallah. Amin. Ad Rebbi ccfa imuḍan anda ma llan, ar tqal ad terḍi tririt. Faṭima, azul. Allo. Azul a Faṭima. Lxir fell-awen irkul. Axir d axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni n dinna. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya? Ma ulac aɣilif. Nniɣ-ak, nekkini lḥal, ssawleɣ maḍi ilindi ar daki, ɣef Remḍan-agi-inu ur ttuẓumeɣ ara. Yuɣal ilindi, yuɣal, am aseggas-agi, ruḥeɣ ad uɣaleɣ ɣer ṭṭbib-agi-inu, nniɣ-as i ṭṭbib-agi, nniɣ-as, nekk ur yeffiɣ ara fell-i Remḍan, ur zmireɣ ara ad sseɣ Remḍan, zik ttuẓumeɣ, xeddmeɣ ttwab irkul, nniɣ-as tura amek, nniɣ-as ilaq ad yi-tbeddleḍ ddwa-yagi, a ṭṭbib-nni. Yenna-yi-d a madame, ur zmireɣ ara ad m-beddleɣ ddwa-yagi, ddwa la tension-agi-inem tewɛer, ur ilaq ara ad m-t-beddleɣ. Yenna-yi-d ma beddleɣ-am-t, ugadeɣ acu i kem-yettaɣen daɣen-nni. Nniɣ-as, yenna-d tura, yenna-d lukan beddilit wussan gar yiḍ akked yiḍ, gar ṣṣḥur akked lmeɣreb. Yenna-d zemreɣ ad m-kufliɣ akka ciṭuḥ. Yenna-d armi lmeɣreb akked ṣṣḥur, ma d taṭas gar-asen, yenna-d ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad teṭṭfeḍ. Aseqsi-im dɣa weltma, d aseqsi-im d acu-t a Faṭima? Aseqsi-im d acu-t? Ih, tura ɣef Remḍan-agi, aql-i ur ttuẓumeɣ ara tura, nekk qqareɣ, nniɣ-as nekk ur zmireɣ ara Remḍan-agi la tetteɣ, meɛna han twalaḍ ur zmireɣ ara ɣer ddwa-agi-inu tetteɣ. Tezmer ur tefki ara, wagi d aseqsi. Nniɣ-am tazmert ur m-tefki ara i wakken ad tuẓameḍ, lḥukm di temsalt-a. Li baɛk tengad zik ttuẓumeɣ, xeddmeɣ ula d ṣṣabr ttuẓumeɣ. Tura yif-iyi-d lḥal. Ulac uɣilif a Faṭima, ulac uɣilif, ar tqadseḍ di tririt, am d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Iɣaḍ-iyi lḥal ɣef annect-agi, ma akka ur ttuẓumeɣ ara. Ur tqelliq ara, am d-yerr Ccix Burbiya ɣef usteqsi-agi. Tmehnim-d ddin-im a yelli, tura aql-i seddqeɣ, uqbel ad kfuɣ i seddqeɣ, umeɛna mazal ul-iw mesula yekmec kan akken ur s-qqareɣ ahat ur ilaq ara, ahat ar Ncallah Remḍan imi yewweḍ a Faṭima, ur tqelliq ara, tanemmirt. Ǧamila, azul. Axir fell-awen. Axir a Ǧamila. Axir lɛafiya. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-im. Riɣ ad seqsiɣ ccix. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya. Ṣaḥit. Est-ce que riɣ ad uẓameɣ aṭas n ṣṣabrin? Est-ce que nezwar di ddin neɣ ṣṣabrin d amezwaru? Ar tqadseḍ di tririt a Ǧamila, ar tqadseḍ di tririt. Ṣaḥit, ṣaḥa Remḍan, ṣaḥa lɛid-nwen. Tanemmirt, ṣaḥa lɛid-im, ad kem-si tura. Fatiḥa, azul. Alu? Azul a Fatiḥa. Axir fell-awen. Axir, ṣaḥa Remḍan-im. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Tanemmirt, steqsi-m a Fatiḥa. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccɣel leɛca deg ṣṣeḥra. Anɛam? Leɛca deg ṣṣeḥra. Après ṣṣbeḥ-agi, si ccɣel tablet, yeqqim di taɣect-iw yebleɛ. Est-ce que ṣaḥa Remḍan-im neɣ ala? Ad tesleḍ i tririt. Tanemmirt i Fatiḥa. Nuɣal armi d iseqsiyen imenza i d-neṭṭef a ccix, neṭṭef-d, nelḥeq-d ɣer weltma-tneɣ. Weltma-tneɣ Zahiya tefka-d aseqsi ɣef yemma-s, tenna-k yemma tehlek d tamuḍint. Tenna-k, aseqsi, am akken tefka-d aseqsi wi nniḍen, tenna-k tekker-d ṣṣbeḥ, tesli ara i ladan. Deg useqsi wis tlata ɣef mmi-s yeswa lqahwa, teqqim-as akken tiḍet-nni deg imi-s. Anɛam, Zahiya tefka-d tlata iseqsiyen. Tlata iseqsiyen. Amezwaru, tenna-d yeɛni yesɛa ikaciyen akkagi n la tension almaḍun, lmuhim lehlak-ines, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Tesla ladan, tečča yiwen, terna wis sin-nni, parce que ilaq peut-être ad décaler. Ladan-nni wis sin-nni, ṭebɛan. Tenna-d est-ce que yeṣḥa wagi yeṣḥa. C'est une question de secondes sur place, yeɛni, ulac wala fell-as wagi. Wagi, ass-nni, mazal-it, atan yettedden, yeɛni, d ayen yellan dinna ɣef tkemlit, ulac fell-as. Wagi, c'est des secondes, u dinna ur yettawi ara akka s ccedda mliḥ, mliḥ, mliḥ. C'est des secondes, maɛlic. Wa iṣḥa ass-nni bla ma tɛawed-as. Aseqsi wis sin, tenna-d yiwen ubrid nniḍen, tekker-d, tseḥḥer, mbeɛd twala, tufa belli iɛedda lweqt. D'abord, nekkni ilaq ad d-nini, yiwen ilaq ad yexdem, ad iḥrez, yeɛni, tuẓumin-ines, ur yettruḥu ara ad yečč directement, alamma yetأkked. Xaṭer merra, merra, twaliḍ, balak yiwet ssaɛa, ssaɛa, balak retard da, balak, mbeɛd ad d-tafeḍ iman-ik aṭas i ma teḍru akka. Yiwen ilaq ad yetأkked mliḥ, mliḥ, ad yesɛu, yeɛni, ttbut belli atan mazal lweqt. Lefjer mazal ur d-yenni ara ccix. Tagi, madam tufa-d belli yella yedden ccix, ad s-tɛawed ass-nni. D aya ssaɛa, yeɛni, ad s-tɛawed i la journée-nni, ilaq ad s-tɛawed. Ma aseqsi wis tlata, tenna-d merra, merra, yiwen ad yili yuẓam, lqahwa-nni, yeɛni, yessew, lḥaǧa-nni yesɛan, iẓid, yettaf-d, yeɛni, lḥalawa-nni-ines deg imi-s, ṣṣbeḥ. Maɛlic wagi, si am ayen yessarden tuɣmas-is, matalan, kif kif, yeɛni s ttawil-agi n dentifrice, mbeɛd ṣṣbeḥ yufa-d, maɛlic wagi, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit-ines yella ixeddem ssiwak. Ssiwak-agi, yeɛni d ttawil s wacu yessirid, yeɛni tuɣmas-ines, wa huwa ṣa'im. U netta yella yuẓam, i wakken ad yesɛu cwiya, yeɛni, rriḥa, yeɛni, yelhan, deg yimi-s, ulac walu fell-as wanect-agi. Iṣeḥḥa Remḍan. Iṣeḥḥa Remḍan-is. Aseqsi, nelḥeq ar useqsi i weltma-tneɣ Nadya, tefka-tt-in iseqsiyen, tenna-k yelli-s tesɛa 14 iseggasen, tfunzer a ccix, tenna-k ma iṣeḥḥa Remḍan-is neɣ xaṭi. Nekkni neẓra idammen ma yella kecmen ar uɛebbuḍ uɣalen, wagi ur iṣeḥḥa ara ad tɛawdeḍ. Ma yella tfunzreḍ-d, ffɣen-d kan, ulac wi k-ikecmen, wagi iṣeḥḥa Remḍan-is. Iṣeḥḥa Remḍan. Ma yella yesɛa yiwen n ccek, ad s-iɛawed. Tefka-d aseqsi nniḍen ɣef mmi-s, tenna-k yessusuf idammen a ccix. Wagi ma yella yeɛni deg wass, deg wass ur ilaq ad ten-yessekcem ar daxel. Ma yella deg yiḍ, yufa-d akken idammen, aṭas umi tḍurru akkagi, yesɛa lehlak di tuɣmas, tafed, winna rufiɛ lqalam, axaṭer-nni naɛim, ur yeẓra acu ikecmen, acu yeqqimen, winna ulac fell-as. Ma yella pendant la journée, wagi ṭebɛen, ma yella yesɛa isusufan akkagi, ilaq ad ten-yessekcem ar daxel, ilaq ad ten-id-isuffeɣ, hada ma kan. ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Illa xaṭer anda ur yezmir ara yiwen, Rebbi ad yetqebbel fell-as d lehlak, ad yuẓam, ad ikemmel ad yuẓam akkagi kan amek i yezmer. Nleḥq-d ɣer useqsi nniḍen n weltma-tneɣ Malḥa, a ccix. Malḥa, ma fehmeɣ taseqsit, terra-d akka. Sagi terba-d, terba-d, tesɛa sin wagguren akka d nnefs, nna-k ad tettuẓum. Ad tuẓum, umbeɛd tufa cwiya akkagi, ma d-tiniḍ lexyuḍ akkagi, i sen-nsemma n idammen kada, walakin lɛulama, nnifas-agi yesɛa lmudda-ines, mi ɛeddan, kfa lmudda-ines, 40 yum, 45, kul yiwen acḥal i k-yeqqar, au maximum 60 yum, tagi atan 2 cchur d nnefs. Remḍan-ines iṣeḥḥa tagi, mačči d, rubbama lḥaǧa d-yeqqimen akka, walakin Remḍan-ines iṣeḥḥa, idammen n nnifas kfan, yeɛni ɛla ḥsab lmudda-agi kfan, ɛeddan. Akka d aseqsi nniḍen, tenna-k lǧamuɛa, tenna-k ttẓallaɣ si ṣṣbeḥ am lɛica, ttkemmileɣ nnawafil a ccix, tenna-k ttṣebbiḥeɣ 30 iberdan. Tura, nnawafil deg wass n lǧumuɛa neɣ deg wass nniḍen, mi d-icreq yiṭij, ad bdunt nnawafil. Uqbel ulac nnawafil. Fa yella lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم i d-iqqaren: لا صلاة بعد الفجر حتى تشرق الشمس، ولا صلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس. Llan sin lewqat akkenni, ulac nnawafil deg-sen. Beɛd lɛaṣer, akked beɛd tafejrit. Beɛd tafejrit, yiwen yezmer ad iɣer awal n Rebbi, yezmer ad isebbeḥ, yezmer ad idker Rebbi, walakin taẓallit ula ḥedd, nnawafil ṭebɛen, mačči lferḍ. Ama d-icreq yiṭij, madam nettat tenna-d ma seg ṣṣbeḥ, ma d-icreq yiṭij, ad tettẓalla akkenni, yezmer ad teẓẓal, ula ṣalat ḍḍuḥa, ḍḍaḥa-yagi, ṣalat ḍḍaḥa-yagi tella, ma d-icreq yiṭij nnefs n ssaɛa, beddut nnawafil, akka, ayen yellan di ddin-nneɣ, ama ttesbiḥ, neɣ ddikr Allah, neɣ Lqur'an, wagi ur yesɛi ara lweqt, yeɛni, melmi i d-idker Rebbi, قال: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Wagi dagi Rebbi qad ttdekkaren-d Rebbi, ama llan ṭṭsen, ama llan bedden, ama llan leḥḥun. Ddikr yelha, wagi, Rebbi qad: الذاكرين والذاكرات، الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Wagi ttdekkaren Rebbi aṭas, iqqar-d: اذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Qad tdekkrem-iyi-d, ur tettum ara, ur tettum ara, ur ttekfarem ara s yis-i, ad ken-id-dekreɣ, ad ken-id-smektiɣ, kunwi d-smektim, nekk ad ken-id-smektiɣ. Imma ad d-ismekti Rebbi, ad d-ismekti ma t-nedɛu, ad d-ismekti Rebbi ma nili nehlek, ad d-ismekti Rebbi yawm lqiyama, ma yili teḥwaǧeḍ ccafaɛa. Akkagi, yiwen ad d-idker Rebbi, ilaq ad yili min lɣafilin, akkagi i d-yenna Rebbi deg wawal-is, ilaq ad tiliḍ min lɣafilin, ilaq ad yiwen daymen ad d-idker Rebbi subḥanahu. Aseqsi nniḍen a ccix, neɣ aneggaru d-neṭṭef deg uḥric-agi amenzu, weltma-tneɣ Wiza tefka-d sin iseqsiyen, tenna-k baba-s, c'est un handicapé a ccix, tenna-k yeswa aman. Aseqsi wis sin, tenna-k ɣef ṛebɛ awaxir n ɛecṛ lawaxir. Lɛecṛ lawaxir. Amezwaru, ɛemmi-s, ncallah, ad s-d-ifk Rebbi tazmert, madam il est handicapé, meqqer leɛmer, أكثر من 70 سنة، u Rebbi d-ittaken, yeɛni, tiɣzef di leɛmer, tazmert, ncallah ad s-d-ifk Rebbi tazmert, ukan yezmer ad yuẓam, madam tenna-d yehlek, yeswa aman, iǧuz, tenna-d neqqar win ihelken, d Rebbi d-yennan laya waḍḥa: فمن كان منكم مريضا، win yellan seg-wen yehlek, mariḍan, neɣ yella d amsebrid, d amsebrid, wagi Rebbi yenna-d ad iɛawed ussan-nni, ussan anda yezmir, anda yili deg uxxam-is, anda tili tezmert, anda ad yuẓam, ulac lḥerǧ fell-as, ur yettugad ara ɣef tezmert-ines, ɣef ṛṛuḥ-ines, ɣef nnefs-ines. Ma yella wugur, yella waṭṭan, ur yettuẓam ara. Rebbi yenna-d: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Yeqqar-d: لا يريد الله منكم العسر، إنما يريد منكم اليسر. Rebbi yebɣa lyisr, lyisr. Ddin-nneɣ, ddin ur d-yewwi ara ayen wakken ad ineɣ lɛebd iman-is. Yeqqar-d: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ur ilaq ad tḍeqqreḍ iman-ik ar lehlak. Wid akk d-yesteqsayen ɣef Remḍan, Remḍan yesɛa, icudd ar tezmert. Icudd, wagi ilaq ad iẓer yiwen, icudd. U yesɛa lbadil, yesɛa ttawil s wacu ad trumplasiḍ, yesɛa ɛibada nniḍen. Yezmer yiwen, walakin ilaq ad yettḥasaf akkagi, as-yini nekkini d Ṛebbi i d-innan. Xaṭer kun wagi d lijtihad, lɛulama, d imusnawen i d-innan. Yezmer lɛebd ad yeccek, amek i d-tenna, yeɛni, tameṭṭut-nni d-yernan testeqsa-d, tenna-d, dayman ul-iw akkagi yetteḥṛas. I axaṭer nekkni nettfeham ɣef ayɣer, xaṭer yella yettuẓam. Yiwwas akkagi kan ad yuɣal ur yettuẓam ara. As-yini amek akkagi tura medden ukk la ttuẓamen, nekki ur ttuẓameɣ ara, ma yettwali akkagi, wagi déjà d liman i t-id-isenṭqen. Wagi insan mu'min, wagi d lmumen, tagi d, ah? Ladɣa ma ixeddem akka lferḍ-nnes, amek ilaq? Ih, tura lferḍ-agi ixeddem, yeǧǧa-d Ṛebbi lfara'iḍ nniḍen. Atan nenna-d ad taɣeḍ awal n Ṛebbi, ad tṣeddqeḍ, ad txedmeḍ lxir, ad tɛawneḍ, ad d-tiniḍ, Ṛebbi yerra kul ḥaǧa ad txedmeḍ yelha, ṣṣadaqa. Armi d-yenna, un sourire, akkagi, ad tecmumḥeḍ akkagi ar gma-k, ad tawiḍ lḥasana. Ula qa yiwen as-yini d lḥasanat ukk atnad kan di Remḍan-agi. Ula akk di Remḍan-agi, wagi d kra n layam, kra n wussan i d-ifeḍ Ṛebbi sebḥanu fell-aneɣ. Ma yella tzemreḍ ad tettuẓumeḍ, ma yella ur tezmireḍ ara, ur tettuẓumeḍ ara. C'est tout, tenqeḍ ara iman-ik, d Ṛebbi i d-ifkan ttawil amek ad nexdem, ad nṣeddeq af imeɣban, af igujilen, af tuǧǧal, ṣeddeq, xdem lxir. Iberdan n lxir aṭas i yellan, qqaren-ak طرق الخير كثيرة. Lbir, Ṛebbi yenna-d: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. Yeqqar-d lxir. Ad tamneḍ s Ṛebbi, ad tamneḍ s laxert, wagi d lxir. Ad tamneḍ déjà s Ṛebbi d lxir. Yeqqar-ak ad tẓalleḍ d lxir. Ad tzekkiḍ d lxir. Ad tweffiḍ s lɛahd-inek d lxir. Lbir-agi, Ṛebbi ihḍer-d fell-as di Lqur'an Lkarim. Mačči kan d yiwet temsalt. Ddin-nneɣ yella kullec deg-s. Amek i s-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin, ddin kullec atan din. Kullec yella, mačči kan d... Aseqsi wis sin a Ccix i d-tefka ɣef ɛecr l-awaxir, ɛecr l-awaxir, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yejtahidu, amek i d-yusa di lḥadit, yella ixeddem lǧehd, zzyada n lḥasana di ɛecr l-awaxir, aql-aneɣ deg-sen, ass-agi 23 di Remḍan, ass-agi qqimen-d, nezmer ad d-nini yiwet n ddurt, yeɛni yiwet n ssmana i d-iqqimen. Yiwen ad yejtahed acḥal i yezmer. Lijtihad n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella d tẓallit, d taẓallit i irennu zzyada, ixeddem liɛtikaf, yettɣimi di lǧameɛ ur yetteffeɣ ara, i wakken ad idker Ṛebbi s waṭas zzyada. Yella yeqqar Lqur'an Lkarim s zzyada deg ɛecr l-awaxir, yella yettṣeddiq ɣef imeɣban s zzyada, dinna d'ailleurs tella lfeṭra, yella yeɛni yettsekkir-d, yeɛni tawacult-ines. Ur ten-ittḥaram ara s lajer n ɛecr l-awaxir-agi, taɛecrit taneggarut-agi, ama d tameṭṭut-is, ama d arraw n yelli-s, ama wigad i yellan deg uxxam-is, yeskar-iten-id i wakken ad ẓallen yid-s, i wakken ad xedmen lɛecr l-awaxir-agi, taɛecrit-agi. Tili Laylat Lqadr, iḍ yeɛni anda Ṛebbi subḥanu yenna-d: ليلة القدر خير من 1000 شهر. Melmi i tbeddu, melmi? Laylat Lqadr-agi, nezmer ad d-nini, lɛecr l-awaxir tan tebda, tezmer ad tili d iḍ-nni i iɛeddan iḍelli, yezmer ad tili d iḍ n wazekka, iḍ n wass n azekka, akkagi d lɛecr l-awaxir-agi. Ḥatta ma ṭlaɛ lfajr, melmi? Ḥatta ma ṭlaɛ lfajr, yeɛni tettili si lɛica, neɣ si, nezmer ad d-nini, alamma d tafejrit. Llan kra i d-yennan si lmeɣreb, xaṭer-nni, s ma yeɣli yiṭij, s ma yebdu yiḍ. Mi yebda yiḍ, alamma d tafejrit. سلام هي حتى مطلع الفجر. U aṭas nnan-d belli imusnawen d yiḍ n 27. Iḍ n 27. Ass-agi d yiḍ n 23. Ass-agi, iḍelli, iḍ n 23. Ass-agi yiḍ n 24. Azekka yiḍ n 25. 26, 27. Yiwen ad iwali ma d-aɣli iḍ n 27, aṭas imusnawen i d-nnan dinna i d-tusa, yiwen ilaq ad tt-id-yeḥyu, ad d-ikker ula 5 dqayeq, 10 dqayeq uqbel tafejrit, 3:30 matalan, 3:30, ad iẓẓal snat n rrkaɛat, attan dinna, attan dinna llayla-agi, ad idɛu Ṛebbi subḥanu, ad s-d-istajeb, u Ṛebbi d-iqqan: ادعوني أستجب لكم. Ccix, ad nerr ɣef iseqsiyen i d-iqqimen s lemɣawla, ur d-iqqim ara aṭas n lweqt. Gma-tneɣ, nessaram-as ccfa, ncallah, yenna-k nekki d amuḍin, ur ttuẓumeɣ ara ccix, ur yezmir ara, nekk 4 snin ayagi, paralysé ccix. Acu s-d-tiniḍ a ccix? Wagi atan nehder-d fell-as, ad s-d-ifk Ṛebbi, ncallah, tazmert, ncallah, d lajer. Faṭima. Kif kif. Tagmatna Faṭima yettuẓamen ara, nek sufɣeɣ lfidya. Acu sen-tiniḍ, ccix? Amezwaru wagi, ncallah, yesɛa lajer, axaṭer Ṛebbi ibtala-t. Ṛebbi ma yebtali yiwen, ad s-ikkes ṣṣeḥḥa, neɣ ad s-ikkes tazmert, neɣ ad s-ikkes, yettwali ara allen kada, Ṛebbi yawm lqiyama ad yuɣal d lajer, yawm lqiyama ad s-t-id-yerr, xaṭer ur yezmir ara Ṛebbi ad yeḍlem, Ṛebbi لا يظلم مثقال ذرة, Ṛebbi ula ḍerra tamecṭuḥt akka deg aɛeqqa ur tettḍlam ara lɛibad-ines, وما كان ربك ظلاما للعبيد, Ṛebbi لا يظلم العباد, yawm lqiyama ad yaf lajer ameqqran, yiwen ad iṣber, win iṣebren ɣef acu i t-ibtala Ṛebbi subḥanu, ikkes-as tazmert, walakin yawm lqiyama ad yaf lajer ameqqran. Ama Remḍan, nehder-d fell-as ayen ilaqen, yiwen ad ifeddu, ad isuffeɣ, ad issečč imeɣban, ur yettuẓam ara, ur yezmir ara. Ma ccix, acu s-nini Faṭima, amek i Faṭima nesla tetqelleq, tenna-k ur ilfeq ttuẓam. Tagi tenna-yas-d, ncallah, ad tawi lḥasana tameqqrant, Remḍan-ines yewweḍ, u kayen i tuẓam, atan di lmizan lḥasana, tura ad ternu ad tawi i lajer s ttawilat nniḍen, Ṛebbi subḥanu d taxewnit, tin iḥemmlen Ṛebbi subḥanu aṭas, axaṭer tettḥasaf ɣef acu ur tuẓam ara, walakin Ṛebbi subḥanu amzun tuẓam. Yella yiwen n lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d win yellan yettẓalla, yella yettuẓam asmi yella d ilemẓi, asmi yimɣur ur yezmir ara ad yeẓẓal s ibeddi, ad yeqqim, Ṛebbi ad s-yefk lajer amzun yella ibedd. Ad s-yefk lajer amzun yella d ilemẓi. Akka i as-yettak Ṛebbi, ncallah, lajer amzun tuẓam, axaṭer tella tettuẓam seg wasmi tella mecṭuḥet. Idan, ugad-agi akk ad d-itteslen, ur zmiren ad uẓamen tura, ama, yeɛni, sɛedda fell-asen, yeɛni, d aṭṭan, neɣ iɛedda fell-asen lweqt, yewweḍ-d uɣalen d imɣaren. Ṛebbi subḥanu ad sen-yefk lajer amzun mazal-iten d ilemẓi asmi, neɣ d tilemẓit asmi tella tettẓalla amek ilaq, tettuẓam amek ilaq. Akka i ilaq ad as-nini, wakka i d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم ɣef tẓallit. Ma yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم ɣef tẓallit akka, fa taẓallit tif Remḍan, amek i neẓra, ayen i yellan ɣef tẓallit nezmer ad t-id-nini ɣef Remḍan. Ad nexdem lqiyas, ula d Remḍan i yella tettuẓameḍ zik, Ṛebbi ad s-yefk lajer amzun tettuẓam. Ncallah. Aseqsi nniḍen, Ǧamila tefka-d aseqsi ɣef ṣṣabrin a ccix. Acu yezwaren, bac ad uẓameɣ ṣṣabrin, acu yezwaren d ddin neɣ ṣṣabrin? Ar imusnawen d ddin i d amezwaru, xaṭer ddin d lferḍ, ṣṣabrin d ssunna. Ad tebduḍ s ddin-inek. Tura ma yella yiwen yebda s-is, mačči lmeɛna-ines yertakeb lḥaram. Tura ma yella, tura yesɛiḍ 6 yyam, mačči aggur. 6 yyam i tesɛiḍ, tesɛiḍ lweqt. Tura ma yella yiwen yeqqim-d atan di taggara n Cewwal. Nezmer ad s-nini maɛlic, bdu s Cewwal uqbel ad iruḥ. Ma yella akkagi si tura ad d-iseqsi, ad s-nini d ddin i d amezwaru. Ddin d amezwaru, mbeɛd ad tuɣaleḍ ar Cewwal. Ma twalaḍ belli tzemreḍ ad k-ifat lweqt, tzemreḍ ad tuɣaleḍ ar Cewwal. U Cewwal-agi mačči obligé ɣef tikkelt, tzemreḍ yiwwas d ddin, yiwwas d Cewwal. Maɛlic, ur ttini ar ɣef tikkelt. Ama tferqeḍ. Ass-agi, matalan, ad rreɣ ddin yiwwas yumayen, mbeɛd azekka ad rnuɣ yiwen n ṣṣabrin, ad uẓameɣ yiwwas n yumayen, ad rnuɣ yiwen n Cewwal. Alamma kfan 6 yyam. Aseqsi aneggaru ccix ad neṭṭef, weltma-tneɣ Fatiḥa, tenna-k iḍelli yeqqim-d, di ssḥur yeqqim-d ciṭṭaḥ n lxebz deg yimi-s akka. Neṣṣaḥ, tura, ayen, wagi yella lḥadit fell-as, ayen ad d-iqqimen deg yimi-s neɣ gar ar tuɣmas kada, yezmer yiwen, amek i qqaren kagi tura, ma yesbelɛ-it kada, Remḍan-ines, yeɛni, ur s-ixeṣṣer ara, xaṭer d lḥaǧa, yeɛni, mecṭuḥen, mačči ḥaǧa, yeɛni, i tzemreḍ ad tmitriziḍ, ur tesfiqiḍ ara, zemren ad ayen kra akkagi lumuṛ gar tuɣmas, yiwen, maɛlic, yeɛni, ur yessexṣar ara Remḍan. Ma umuṛ-agi kulli i yezmir ara yiwen yataḥerrez minha, lɛulama, yeɛni ur yezmir ara, yezmer ama d aɣebbar, yezmer ama yella, umuṛ-agi kulli, yezmer ama ma kecmen ar daxel, maɛlic, ugad-agi, d-ɛeddiḍ akkagi, ɛedda-d ddexxan, mačči d, yekcem-ak ar yimi-k, ugad-agi irkulli, anda lɛebd ur yezmir ara ad yeṭṭef iman-is, kecmen sans faire attention, wagi ur sexṣaren ara Remḍan, lɛulama, y compris ad kecmen ayen yettɣimin gar tuɣmas. Tanemmirt tameqqrant, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, i d-yellan yid-neɣ d tedwilt n wass-a, tadwilt n tcerɛit, d-yettwaɛerḍen ɣef lmujin n Radyu n Tizi Uzzu. Yal lǧemɛa si 11 alammi d ttnaṣfa n wass, nessaram nella-d akka di lmendad a Ccix, nra-d akk. Ncallah kan nernu kan yiwet n lmulaḥaḍa tamecṭuḥt kan, ad nbarek i wigad-agi d-iwwin irkulli akayad-agi n bakalurya, i yessefraḥen Rebbi. Ncallah kulci mebruk fell-asen, ncallah. Wigad i d-iwwin, ncallah, aseggas ad d-ilḥun tid-iwin, ncallah. Tanemmirt tameqqrant, lewqat lɛali d wahil n Radyu Tizi Uzzu.